Mono kiriga. Masa tongo, erinani hini imang nukjak rok tiki thangka hwnkhe nwng tamjen. Ma naikha ta wana di. Bukhuk bai simi se manai, maya wng thangka hwnkhe tam khaina sa. Ela haino kosto mosto khe holi kisa misa maman bai, pai man le. Kwrwini somoyo kopal hamya himan bo kisa no kok yani ya do. Tagu document si kagoj, ration card bai khe khaknai. Ni ama torok no bo sahoi naigra di. Sarjak ang. Borok hainsi joljak tongo. Khairinai tei tamsa. Mono bon thon de nai nai le masa. Khomta kwrwi tei ani ta sadi bon don. Ma khainai ko. Agwi bon don ma hwnkhe CNG auto paigwi. Ko bai ma chalok na. Jodi khlai maya pura kai. Ani khai maya khanai bo. Ma khainai ko sak tharwi no. Ebo le tabuk nini kagoj document ko bahai ba. Kono thik ma khainai ko. Tab thik ma khaina. Kwrwi diba nini. Tongo tongma to hai pa teisa thik ma khainai ko ta. A few moments later. Asuk lai gada ako. Twi nung na da. Twi rok di. Asuk gada ako. Satung kwpra rogo. Norokni je document tongo, abono twi phaidi. Age nini bwsaini phano rihornai khe rihorgra. Nwng de nok borok oroni? Twi rok rok. Oh, document twi phaidi. Kagoj o thik na khaini man de. Asuk de aro asuk de. Home kagoj to bo hana bole. Iya. Lalmini Jamatia, nwng de? Lalmini Jamatia. Hinkhe nini bacha de bike chikre? He, ale aspatal se asai, hinkhe sir, ale oro noga tigo se asai, hinkhe bai. Are.